37-тәи ашықәс еиқәаҵәақәа раан ирацәаҩуп ари аҩыза ахлымӡаах зхызгаз аԥсуаа ҭаацәарақәа. Дара рхыԥхьаӡараҿ иҟан имаҷҩымкәа ҳмилаҭтә культуреи аҭоурыхи реиқәырхара иазықәԥоз ҳаинтеллигенциа ахаҭарнакцәа. Урҭ дыруаӡәкын ареволиуционер, аҳәынҭқарратә усзуҩ Зосим Бениа. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иара иреиҳау амаҵурақәа ааникылон. Местом своей работы в 1915-17 годах сам Зосим Бения называет Батумская область, город Трапезунд. В 1916-17 годы он начальник почтового отделения Батумской области. Харада ахара зыдҵаны иҭархаз аԥсуа хаҵа Зосим Николаи-иԥа Бениа ҭаацәаран, иман аԥҳа Зулеика. Нестор Лакобеи иареи акыр изааигәан, убри аҟнытә Сариа Лакоба Зосим иԥҳа аӡы дзаалххьан. Астолгьежь аҿы иазгәарҭон Зосим Бениа Аԥсны аҿаԥхьа иааԥсарақәа шырацәаз, убас шықәсқәак рзы имаҵура аниаԥсахуаз аамҭазы Гәдоуҭа ақалақь аҿы дахьынхоз иҩны аҭыԥантәи аиҳабыра ирыҭаны дцоит. Аҳәарагь ҟаиҵеит аҩны ахәыҷбаҳча алырхырц, аха иахьа уажәраанӡа уи ихьӡ ахымкәа иаанхоит. 32 шықәса рзыҳәан даниирга Аҟәаҟа, иҩны, игәара, абра апатреҭқәа абра исымоуп иҭыхны, иҩны игәара ҳамҭас ириҭеит Гәдоуҭа араион ахәыҷқәа, ахәыҷбаҳча ҟарҵарц азыҳәаны. Ари аҩны ҳамҭас ишриҭаз изҳәарҭаз ирымҳәеит, ус иаанхеит. Абри аҩыза абырлаш ҭыԥ хәыҷбаҳчак Аԥсны иамаӡам. Уи зегь зыбзоуроу Бениа Зосим Николаи-иԥа иоуп. Убасгьы хәыҷбаҳчас иҟалаз ахыбра ахьгылоу амҩадуқәа руак аамҭак азы Зосим Бениа ихьӡ ахын, аха аилатәара иалахәыз ражәақәа рыла, уи ихьӡ ахыхны даҽа хьӡык ахырҵеит. Именем Зосима Николаевича в Гудаутском, значит, районе Замостянском была названа в честь него именем улица. И вдруг ни с того ни с сего вот такой заслуженный человек, патриот, жертва сталинско-бериевского режима, реабилитированного, восстановленного в своих правах. По инициативе кого и в честь чего взяли и переименовали улицу? И его светлое имя повисло в воздухе. Ашықәс еиқәаҵәақәа раан Аԥсны мацара иҭархан 7000-ҩык ауааԥсыра. Атәыла иацәыӡит аӡәымкәа аԥсуа политикцәеи аинтеллигенциа рхаҭарнакцәеи. Урҭ дыруаӡәкын Зосим Бениа. Куда бы мы ни обращались, сделали заявление, отовсюду нет, не числится, не значится. И вот недавно, в прошлом году, его правнук уже в интернете нашёл вдруг его имя, отчество. Оказывается, он в 43-м году в Белоруссии, там были сильные бои под Харьковом. Он участвовал в этих боях, и там написано всё, его имя, отчество, откуда он приехал. Вот эти все данные мы случайно обнаружили. Вот теперь как считать? Он был репрессирован. Оказывается, он отдал свою жизнь за родину, он воевал. На этом всё закончилось. Теперь мы его ищем, хотим найти его могилу. 37-тәи, 38-тәи ашықәсқәа ҳтәыла аҭоурых аҿы хашҭра зқәым ракәны иаанхоит. Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.